Penghancuran sarana pertahanan udara AFU Awak pesawat Angkatan Udara Rusia melakukan misi untuk mendeteksi, menangkap, dan menghancurkan stasiun radar Buk-M1 dan sistem rudal anti-pesawat. Pilot meluncurkan rudal udara ke permukaan. Penghancuran target dikonfirmasi oleh data kontrol objektif. Su-30SM and Su-35 sorties. Destruction of AFU air defense means Russian Aerospace Forces aircraft crews carried out missions to detect, capture and destroy Buk-M1 radar station and anti-aircraft missile system. The pilots launched air-to-surface missiles. Destruction of targets is confirmed by objective control data. Седьмой отработал. Огонь! Разрешил. Седьмой отработал.